Para burung berkicau itu ada dua versi menurut saya. Ada burung liar dan ada burung yang dalam sangkar. Jadi semuanya itu berkicau dengan versi ya, versi jenis burung masing-masing. Tapi ingat, semua burung itu punya sayap ya. Semua burung itu punya sayap. Apa yang harus kita sikapi? Yang harus kita sikapi adalah cari yang lebih bijak untuk yang bermanfaat. Itu versi saya. Oke, salam silaturahim. Oke.